usı qubılıp. Búgin, minekey, Naǵmet penen Baxtıgúldiń qosılǵan baxıt toyına hámme aǵayin-tuwısqanlar, klasslas, jora-joldaslar, qurbı-qurdaslar, hámmesi úlken bir quwanısh penen kelgen eken. Endi Naǵmet penen Baxtıgúldi hámmemiz ornımızdan túrgelep, yoshlı-yoshlı qosıqlar menen marhamat qılıp, qáne, kútip alayıq. Endigi náwbet elimizdiń, xalqımızdıń burınnan kiyatqan úrp-ádeti, húrmetli aqsaqallarımızdı, húrmetli jas úlkenlerimizdi sıylaw, minekey, burınnan kiyatqan úrp-ádetimiz bolıp esaplanadı. Naǵmettiń hám de Baxtıgúldiń, Naǵmettiń áke-sheshesi, Baxtıgúldiń ata-enesi bolǵan Baymurat aǵa menen Totı apanı ortaǵa mirát etemiz. Marhamat, shapalaq bolsın, shapalaq bolsın, Baymurat aǵa menen Totı apanı ortaǵa mirát etemiz. Qáne, marhamat, marhamat, Baymurat aǵa hám Totı apa, marhamat. Qáne, Baymurat aǵa qayda, Baymurat aǵa balakey Naǵmettiń ákesi Baymurat aǵa óziniń tilegin, minekey, kelini menen balasına jaqsı tilek aytıp beredi, marhamat qılıp, dıqqat penen tıńlayıq. Marhamat, Baymurat aǵa, ózińniń bir jaqsı niyetińdi, tilegińdi balalarıńa, qızlarıńa bir jaqsı tilek aytıp berseńiz, marhamat. Balalarım, qosılǵan eki jas baxıtlı bolsın. Óssin, ónsin. Awa, hámmeńizdi usınday toyǵa jetkize bersin. Ulıń, qızlarıń ósip, óne bersin, shıraqlarım. Meniń tilegim sol. Raxmet. Shapalaq bolsın, shapalaq bolsın, shapalaq bolsın ataxanımızdıń aytqan jaqsı niyetlerine, tileklerine. Marhamat, anaxanımız, Totı anaxanımız óziniń bir jaqsı niyetin, tilegin aytıp ótsin, marhamat. Ya, ózi uslap turadı. Ne, alma turayın? Esitilmey qaladı. Esitiledi ǵoy. Naǵmet balamız, minekey, úylenip atırıptı. Qudayım, eki jas baxıtlı bolsın. Qudayım, ubırlı-shubırlı bolıp, ata-anasına jaqsı xızmet islesin. Ádepli, jaqsı kelin bolıp, mınaw awılǵa órnekli kelin bolsın. Qudayım, áytewir, eki jaqtıń qatnasıǵı da jaqsı, kúshli bolsın. Raxmet, shapalaq bolsın, shapalaq bolsın, qáne. Al endi, minekey, jigitler, minekey, anaxanımız, ataxanımız óziniń bir jaqsı niyetlerin, tileklerin aytıp ótip atırıptı. Endi bul ataxanlarımızdıń, toyımızdıń úrp-ádetleri boyınsha tilek aytqan adam bir qosıq yamasa bir oyın oynap beriw kerek edi. Marhamat qılıp, ataxanlarımız benen anaxanlarımızdan bir oyın hám bir qosıq esitemiz. Marhamat, qáne, marhamat. Qosıq bilmeymen hesh. Al endi, onda mınanday da, mine, Baymurat aǵa, minekey, bul jerde Naǵmettiń jora-joldasları, qurbı-qurdasları hámmesi kelip, óziniń bir jaqsı niyetlerin, tileklerin bildiriwge kelip otırıptı. Qarap otırsız, minekey, kórip otırsız, hámmesi jaslar, jas jigitler, jas qızlar, ózleriniń jaslıq dáwirin, minekey, gúldey, usınday bir jazdıń usınday bir kúninde, minekey, ótkerip otırǵan eken. Hámme bir súysiniwge boladı. Solay emes pe? Endi, Naǵmet aǵa, sizden, kim, Baymurat aǵa, sizden bir ótinish, bir soraw bar sizge. Minekey, usı jaslıǵıńızdı eslep, ózińizdiń jaslıǵıńızdı eslep, Totı apamız benen qalay tanısıp qalǵanıńızdı, minekey, aytıp berseńiz. Marhamat, sizge usınday sawal bolıp turıptı. Qáne, marhamat, Baymurat aǵa, Totı apamız benen qalay tanısıp qaldıńız? Birew tanıstırdı ma, ya birew áperdi me? Qalay tanısıp qaldıńız? Qalay tanısıp qaldıńız? Qalay tanısıp qaldıń? Ayta, Jamırshaqtıń oyını de. Umıtıp qaldım, shıraǵım. Oy, oy, apamız, atamız umıtıp qalǵan. Al, apa, Totı apa, mına Baymurat aǵa menen qalay tanısıp qaldıńız? Bir ózi keldi me, ya bolmasa birew kelip, sizlerdiń arańızǵa birew tústi me? Al, yaqshı. Al, endi mına azıraq bir oyın bolsın dep atırmız. Endi onı jáne elestirip júrmeńsizler. Endi mına qızlar, jigitler, qızı bardıń nazı bar degen. Mine, Baxtıgúldiń úy betinen mına Bayan jeńgemiz kelip otırıptı hám Ziliyxa ájapamız kelip otırıptı. Marhamat.